Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ibá óilde KIA army ókkol. KIA or ítarar army ókkol, KIA ókkole, bútore ítarar fouji area. Ítara dec azad tuadde. Zibá neta, ítarattu áto ekkán nái. Añtiyó bar kúle. Áto ekkán nái ítattú. Ítar hotá fúnodde beggúne. Hondilla mana, hondilla só. Manúic mane hondilla. Íte ek hát laredde, ítattú ar ek hát nái. Ítattú añti uddá kisot. KIA armyr boro. Ítar hotá bekkúne manedde. So, Rohingyar neta mana óile Rohingyattú bicí aib. Át nai diya, añtiyó kisot nuwa, áto nai. Ítar gin manedde, itiya, lal bazu wala, itiya.